Discipuli, discipulaeque salvete. Ego sum Irene, auditis litterae latinae simplices, acroamatum series de historia auctoribus operibus litterarum latinarum. Si linguae latinae studetis et plura de litteris discere cupitis, haec series est vobis. And if you want to start enjoying some real Latin literature today, click on the link in the description below. You will receive immediately a free level version of Catullus' Carme Tertium, and within a few days, a video lesson I prepared on the same poem, which is entirely in Latin and imagined for beginner learners like you. Non iu venis, ut dicimus, sed senex coepit sed are litteris graecis, sed cito, sed celerrime, uh, sibi comparavit maximam notitia marerum et graecarum et italicarum celerrime novit multa de graecis et de italicis et scripsit multa opera de historia id est de rebus gestis sed etiam de docendo id est apta scripsit ad docendum et multas orationes loquamur de operibus catonis in primis loquamur de originibus origines scripsit Cato. Origines sunt uh, res historicae, res gestae, quas Cato scripsit cum iam senex esset. Iam ducebat annum vitae sexagesimum, erat sexagenarius. Origines sunt primum opus historicum latine scriptum, Nam, ut diximus, Quintus Fabius Pictor et Cincius Alimentus non Latine, sed Graece scripserant annale suos. Dixi catonem litteras Graecas didicisse in senectute. Cur hoc fecit? Si tantopere oderat graecos Si contra luxuriam Graecorum agebat? Cur ipse discit litteras Graecas? quia cupiebat a emulare imitari gloriam scriptorum grecorum et praesertim Thucydides Thucydides erat scriptor graecus et Cato voluit eum imitari Thucydides ipse scripserat historias Origines dividuntur in septem libros constat e septem libris ut scribit Cornelius Nepos, qui est auctor posterior, primus liber continet res gestas regum populi Romani, id est agitur de regibus populi Romani, il libro secundo et in tertio agitur de initis, de primordis civitatis Italicae, in quarto agitur de primo bello punico, in quinto agitur de bello punico altero et liber sextus et septimus tractant bella quae acta sunt quae gesta sunt post illud bellum punicum alterum quid scribit cato in originibus non laudat duces non laudat viros nobiles et milites nobiles sed laudat ipsam patriam ipsam romam quam multum amavit. Modus scribendi Catonianus est simplex, sed dignus admiratione Ciceronis, nam Cicero multum laudavit modum scribendi Catonis. Quid restat ex originibus? Nihil, nisi pauca fragmenta. Deinde loquamur de orationibus, quas multas scripsit Cato. Iam cum esset juvenis, cum esset agricola, dum laborat in agris paternis, cato abuit multas orationes. Quas cicero ipse maximus orator romanorum probavit, et amavit, et laudavit. Noverat cicero centum quinquaginta orationes catonis, at nos abemus tantum quinquaginta tres particulas, quinquaginta tria fragmenta quae possumus legere habemus tantum fragmenta orationum inter orationes catonis et quae erant optimae et vehementiores et acriores et iam continebantur in originibus et est cato posuit orationes suas optimas omnium et iam in originibus Cato fuit orator vehementissimus, severus contra vitia et argutus. Sermo eius videbatur antiquus iam Ciceroni, videbatur venustus tamen, pulcher et solemnis, quia erat antiquus. Den descripsit Cato libros ad Marcum filium. Cato enim habebat filium nomine Marcus. Catoni erat filius, nomine Marcus, et quoniam Cato non amabat Graecos, nolebat fidium suum Marcum adulescentem tradere magistris Graecis. Multi magistri enim Romae erant Graeci, sed Cato, osor Graecorum, Nolebat, non volebat fidium suum dare magistris Graecis. Quid agit ergo? Cato scripit libros continentes omnia praecepta quae solebant disci in scolis. De re militari, de rhetorica, de iure de ipsa agricultura. Ergo ipse omnia scripsit, rescripsit, iterum scripsit et omnia aec dedit Marco filio, ut disceret ab illis scriptis, nolens eum tradere magistris Graecis. Ergo ipse cato voluit filium suum educere filium suum docere. Etiam scripsit cato carmen de moribus. Hoc est liber quem scripsit ad Marcum filium, sicut alium, in quo continentur sententiae morales. Quid significat? Illic scribit cato quo modo sit bene vivendum secundum mores bonus, si volumus esse bene morati quo modo vivendum sit. Et hoc dedit filio, ut instrueretur. Unam sententiam recitabo inter paucissimas quae restant vita humana prope uti ferrum si exerceas conteritur si non exerceas tamen robigo interficit item homines exercendo videmus conteri si nil exerceas inertia atque torpedo plus detrimenti facit quam exercitatio est pulcherrima sententia quid aec significat vita humana scribit cato est similis ferro ferrum est metallum durissimum quod nullo modo frangitur vita humana si exerces vitam id est si vivimus conteritur corrumpitur si et tamen si non exercemus vitam si non vivimus Tamen robigo eam interficit. Robigo est materia quae potest ferrum corrumpere. Et ut ferrum corrumpere potest inertia, et pigritia, et desidia, et segnities, etiam vitam nostram humanam corrumpi potest si non exercemus vitam. Ergo oportet laborare, oportet pugnare oportet, vivere denique et homines quoque sic ferrum nisi exercent se nisi laborant corrumpuntur corrumpuntur inertia atque torpedine melius esto se exercere quam nil agere dicit cato Ultimum opus de quo loqui volo est opus fortasse maximum quod Cato scripsit, et nominatur de agricultura, bel etiam de re rustica. Hoc est opus omnium antiquissimum, scriptum latino sermone, quod ad nos pervenit. Hoc est maxima res. Id est, primum opus, quod latine scriptum ad nos pervenit, est hoc de agricultura a catone scriptum non habemus alia opera prosa oratione latinoque sermone conscripta anteriora non habemus alia opera quae ante de agricultura composita sunt in hoc libro quid continetur continentur laudes vitae rusticae nam Cato ipse fuit agricola et multum laudat vitam rusticam, vitam agricolarum. Insunt etiam precepta de agris colendis. Quo modo agricolae debent colere agros? Quo modo domini villarum rusticarum debent uti villicis et agricolis suis? Quo modo possunt parcere pecuniae? domini id est quo modo possunt non nimiam pecuniam consumere et quo modo possunt rem quaerere lucrum facere aec omnia continentur in opere de agricultura cato enim qui ipse fuerat agricola non fuit vir urbanus non habitavit in urbibus sed fuit vir rusticus qui habitavit in agris amabat laborem parsimoniam pietatem aec omnia pluris faciebat quam luxum quam artes quam litteras quam divitias quae agraecis romam venerant et quas omnes parvi faciebat quas omnes contemnebat despiciebat cato in hoc libro insunt etiam multa alia quae non attinent ad ipsam agriculturam. Nam scribitur modus quo corpora curari debent, quo modo debiamus corpus nostrum curare, quo cibos debiamus parare et esse, quo modo debiamus deos collere. Insunt ergo etiam ritus et preces orationes, quibus debemus uti cum alloquimur deos, agitur ergo de pietate inest illa notissima prex ad martem patrem et in sunt etia multa praecepta ad sacrificia bene rite celebranda inest ritus lustrationis lustratio enim erat ritus lustratio enim erat ritus perquem agricolae lustravant agrum novum Hoc modo fructus sperabant habere multos. Illustratione illa agebatur sacrificio nomine suove Taurilia. Erat sacrificium in quo immolabantur sus, ovis et taurus. Inc venit nomen suove Taurilia. Cato, ut dicimus, per totam vitam suam voluit colere virtutem, et voluit contra oppugnare vitia, maxime vitia graeca. Cato copiebat revocare mores antiquos, mores pristinos. Volebat mos maiorum Romanum servare et defendere amollitie graeca. Cato appellatur pater sermonis latini. Cur? Quia dum omnes ali auctores qui scripserunt soluta oratione scribebant graeque ipse cato autem primus scripsit opus latinum et defendit linguam latinam et etiam divulgavit linguam latinam operaque latina extra fines lati extra latium sed tamen post mortem catonis Scipio Ille Aemilianus et Gaius Laelius et Graeca Factio vicit Romae, nam Romae multi viri nobiles et clari erant, qui Graeciam amabant, et illo tempore Romani magni faciebant, magni aestimabant artem litteras et mores Graecorum, ergo post Catonem mortum nullus fuit defensor moris maioris Romani et Romae ars litterae mores Graeci pollebant. Valete multum sodales. If you enjoyed this episode, the best way to let me know is to leave a rating and review on iTunes. This will help others find my podcast more easily. And if you want to receive a free level version of Catullus poem don't forget to click on the link below in Proximum